FB thuthang ci ni na, FB thuthang ah bang teng om hiam ah en dih ni na, kaisuk kaito dah ni na hiah. Media te na a gen, Kawlgam ah Covid kimu kik cih khat na na gen uh hi na, hih pen ni li ni maw, tuni ni nga hi na, ni li ni, kha 6 kha 2025 hi na, Tedim Times in a gen hi na, zan ni in SAC cidamna lamte in a genna vuah Covid Kawlgam ah a nei mi 17 om ci uh hi. Ci na hih Covid te khong bel hong om kikkik dah leh phamawh het lo dih ve aw. Aw, hih tengah nai 23 pha panin a South Korea President thak kah ta. Ci na South Korea zong kumpi a na kiteel hi na, ya kumpipa a thak pau maw. Hi na nunga pa bel ahih leh amah nawngkaipi khat hi na, ci mai ni na, bang ci hiam cih leh galkap tungah ukna aana khong piak kik ding cih khong maw, gen nuam pian huauhuau mawk ahih cianga mipi bel a lungkim vet lo hi na. Tutung kiteelna ah 99.42% in a zo dan a ve maw. A khat ten pen 41.15 tawh lel in a, in zo mahmah cih ding hi mai, tulai kiteelna ding bel maw. In a hih teng khua lampi khong kibawl in a bang thu zel hiam. Tulaitak Zogam khamtung dinmun ci na ni li ni mah hi na. Antang lo buang teng khempeuh India lamah tawm man zaw gai ahih manin Zogam le India kizopna lampite mipi in khut khat tawi khe khat khai bangin ma kipang tek ding lunggulh mahmah hang. Ci na a zaw deuh in a ci sathau haza, savan, tate dai luah a kipan maw, a nengneng ci mai ni. Ciau lamah kila hi na, India le Kawlgam kizopna lampi tung a om hiang awn tui tawh kikal lampi kisia pha mahmah ahih manin mawtaw gen loh cycle nangawn haksa hi. Ci ei guai. Siat tuak mah ei, demdam. Teng zong lampi kizik leuleu ve na. Kali le Ciau lampi puahna ci ei, Kali zan mah hi na, Kali Ciau lampi tung a om Kaptel tui tawh kikal thupi mahmah ei mate, teltui vonte zong thupi in a, van lut suksuk ni, bang thuthak om hiam aw. Hih pen Sia Lang Do Khup in a thugenna hi na, bang gen hiam cih leh Pasian, Zomi Pasian nasemte mawhpuak in thautawi kipawlnate ading thu ngen ni, kilemna hong om ding hi, lungdamna gospel thu ah ciah kik ni, ci na thugenna nei hi, ci ei maw. In a kaisuk kaito a cih dan in a, hih teng a sangvai na na om in a bangci gelh hiam aw. En dih ni. Chin State bup ah khuapi thum bek ah sang kihong zo ci mawk ve le. Bang khua khua hi dih hiam. Tukum sang kihon pen Chin State bup pan in khua thum bekbek ah sang kihong zo lai ci hi. Tua pen kua khua teng hi ding hiam cih leh Khalkha, Tedim le Khaikam bek ah sang kihong ci hi. Tukum pen nungkumte sangin sang kah tamzaw tham ci hi. Sang kah tamzaw lai in a, a kihonna tawmzaw. Suak bem maw? I bang bel nai thum bek sat, nai thum bek hi panin a ten zaw. Sia Do Khup in Zomi pastor pawlkhat dik a sak lohna thu tawh kisai-in Sia Suan Kim in a gen kikna ah ei pen mi tawh a kilem nuam lo i hi kei zaw a, ei munah thusia hong bawl, pau kibang lo, hong it hong khual lo mite a kideih lo, a kihawlkhia nuam hi zaw hi, ci-in gen hi. Ci-in ah a kidawng cih dan gawp hi kei in ah amau muhna tuak a gen dan in ah kei bang tuat lel ing ei maw, hih vai tawh kisai bel. Teng a khat na om leuleu ve. Pu Do Nang ci ziau ei, hih teng a bel. Pu Do Nang in gam 12 visa khak cipsak ci mawk ve le guai. Tua lak a kua kua teng pa dih hiam aw, ni nga tuni a thupiang ngiat hi. Pu Do Nang kumpi in Kawlgam mite pilna sinin, Pu Do Nang ci teh, Pu Do Nang in ah, Kawlgam mite sang kah dinga a hun ciangtan visa kipia hi mah leh tua Tua ciah kik ngei lo uh ahih manin ah bangbang hi leh hih Kawlgam mite tawh kisai in ah visa pia nawn kei ni cih ngaihsutna nei in ah hoihsa in khentat hi cih leh pulakna nei hi cih maw. Tua Kawlgam mi limlim pen sangkah ding ihi zongin ah a vai khat peuhpeuh USA i pai nop leh visa a kingah lo dih dan hi tuak maw kei maw. Koi peuhmah kha in cei le. Awle, group dangah lutsuk kik ni na, hih sungah lut ni na, bang thu na om ding hiam? Thupi zaw deuhdeuh ci ni aw. Vaisah zel sam hi, ci ngeungau ve le. Kawlgam mite bang zah hiam khat i kiciat lohna hangin ah, Kawlgam pan USA visa tawh pai in, i pai theih nading lampi kikhak ci-in ah gen hi. Hih tengah ZNV, ZNV khangno Malaysia pan i vaihawmna tawh Zogam galkap siamsin thak ah paina ding lam sum ding hamsa mi thum kivaihawmsak thei hi ci ve e. Aw, hih teng thu mi dei ve maw? Tengah van thak leisak ci-in ah, van thak nei uh thupi mahmah e, phone lai a ding, wifi lama zat ding maw bang maw, GZMS ci-in ah maw, EC te a zat deuh dingin ah vaihawmsak dan uh hi. Awle, tu-in ah hiah ZPCC lamte a thu bang thuthak gen uh hiam ah tu nai-in ah, hih tengah bang thuthak om dih hiam? Thuthak luam nawn kei maw taw maw, a ne pian uh hi vak ei tu sung maw. Ina ni li bang na hi khin mawk ei, khin suk leng a dang a lut. Awle, tu-in ah Tedim Tongdam ah lutsuk ni ei. Tedim Tongdam ah bang dan na om hiam, bang thuthak om hiam? En dih ve. A pupu uh misok SAC Min Aung Hlaing pawlte Pasian in zong diksang ngiat lo hi ding. Amau le amau kikap lum ziahziah ci ei. Uihai 30 val si ci mawk ve le. Amau le amau kikap takpi ui kha deuh maw? Ina hih teng sana, Karenni KNLA ten, SAC te van a mudan uh ei maw? Tam tuak peuhmah e, e khai. Tam ve maw, lei sungah na sel zihziau ei ve le. Tawm kei. Aw, tam peuhmah e. Sing tawh dal sitset uh ei ve. Teng khawngah a pai mahmah uh e. Awle, tu-in ah hih en suk dih ni e. Hih tengah Hualngo ram hi ci-in ah gelh suk in ah, hih a nuai deuh ah pen Hualngo area a omte hi deuh maw? Tonzang Township sungah, khua bangzah hiam, khua li maw? Tua ciangin ah Tedim ah khua 15, Falam ah khua 41, a gawm khua 58. Ina a nuai ah Seipui panin ah bang dong hi dih hiam cih leh Muntekawn. Muntekawn i cih pen Haimual khualui sunga om hi-in ah, Burfek cih zong New Faltangte hi-in ah, Tuilum khua min theih loh zong na tam e.